Tervist kõigile. Minu ettekanne on siis rääbisest. Rääbis on üks Euroopa Liidu loodusdirektiivi järgi ohustatud kalaliik. Et neid väga palju ei ole, aga Peipsis on mõned, näiteks rääbis ja Peipsi siig. Ja ma teen siis väikese ülevaate sellest kalaliigist. Rääbis elab avavees. Ta on väike, see mõõtmeline, enamasti hoidub parvedesse juba üsna noorelt. Ja ta toitub planktonist. Ma vaatasin Meelis Leivitsa artiklit ja üldhinnang 2019. aastal sellele liigile oli ebapiisav, aga trend tõuseb. Et noh, kuidas siis tegelikult rääbisel Peipsis läheb? Et rääbise looduslik levile on väga piiratud, et ta on ainult Euroopas teadaolevalt põhjas kuni seal Põhja-Soome Inari järveni, aga Eesti on levila lõunapiiril ja loomulikult sellepärast on ta ka väga ohustatud kliimamuutustest, sest ta ei saa ju kõndida põhja poole kuidagi. Ja kõik need andmed on siis Fishbase andmebaasist praegu. Aga samal ajal on rääbis väga hinnatud kala, kõik teda tahavad saada, teda maitsta, teda ka propageeritakse palju. Meil kas või see rääbise festival oli nädalaega hiljem, kui teda üldse Eestis püüda tohtis. Nii et see on üks ohukoht. Miks rääbis on tundlik siis elupaikade muutumise suhtes? Siin on näidatud rääbise elupaik ja ilmselt on selge, et sellises vetikaplõgas ei ole rääbisel kuigi hea elada. Rääbis eelistab külma vett ja hapnikurikast vett ja ektotermidena kalad ei saa ju muuta oma keha temperatuuri, vaid sõltuvad siis veetemperatuurist otseselt, kus nad elavad. Ja sellepärast on hinnatud, et just see veetemperatuur ja selle varieeruvus on kõige olulisem üksiktegur, mis reguleerib selle kalaliigi arvukust. Ja näiteks täiskasvanud väldivad juba piirkondi, kus temperatuur on nii madal kui 18-19 kraadi, aga siin nädal tagasi veel oli Peipsis Kauksis 27 kraadi sooja. Nii et see kindlasti ei ole rääbisele sobiv. Ja muidugi see toitumise optimum on palju madalamal temperatuuril veel. Ja see temperatuur mõjutab kalasid väga mitmesuguste protsesside kaudu, kas või näiteks immuunsüsteemi temal. Aga lisaks on rääbisel ka väga omapärane elulugu. Et enamus meie magevekalu koeb ju kevadel, aga rääbis on üks väheseid, kes koeb hilissügisel ja ta saab sugu küpseks väga vara. Juba 2-aastaselt hakkab ta sigima. Ja samas on ta eluaiga väga lühike ja just need liigid, kes saavad väga kiiresti sugu küpseks ja keeles on lühiealised, nende arvukus võib väga tugevasti muutuda. Ja külma lembuse, hapniku nõudlikkuse ja omapärase eluloo tõttu on rääbise populatsioonid väga haavatavad. Aga lisaks on veel üks probleem ka Peipsis, see on koelmute mudastumine. Et tal on inglased ja on uurinud, et just nende peente setete ladestumine
tema koelmualadele, mis on siis liiv, kruus või kivid, et see on väga suur probleem, sest need koetud mari võib mattuda nende setete alla ja hukkuda väga kergesti. Ja kõige selle tulemusena rääbise populatsiooni arvukus Peipsis kõigub väga tugevasti ja tugevad põlvkonnad saavad kujuneda ainult väga vähestel aastatel ja harva, kui kõik need soodsad tingimused kokku langevad. Et kas või näiteks, kui on muidu küll pikk talv, aga järgneb külm kevad ja tal ei ole planktonit, mida sooplanktereid, mida süüa, siis jällegi järglased võivad hukkuda. Ja nii ongi siin pilt näha, et rääbise arvukus kõigub väga tugevasti. Kõik teavad võib-olla, et 80-ndatel oli rääbist järves väga palju. Sellele aitas kaasa kindlasti, et seal rakendati uudset suuri kastmõrdasid tema püüdmisel ja üle 3000 tonni püüti teda järvest ja siis 3 aasta jooksul, nii lühikese aja jooksul, ta kadus peaaegu täielikult. Ja kui me mõtleme, et kui lühike on tema eluiga, siis on selge, et selle 3 aasta jooksul pidi toimuma niisugused erakordsed sündmused, mis viisid ta peaaegu kadumiseni järvest. Ja ta on selles mõttes nagu mudelliik. Ja kui me võrdlesime ja uurisime just, et 80-ndate lõpul oli, loetakse, et Euroopas oli kliimarežiimi nagu nihe. Ja see tuleb rääbise puhul väga hästi välja. Seda on Eesti suurinud ka professor Jaak Jaagus. Ja neid seoseid oli väga huvitav näha. Aga muidugi mitte ainult kliima ei mõjuta rääbist, vaid just ekstreemsed ilmastikunähtused ja eutrofeerumine. Ja mitte nad eraldi, vaid just nende koosmõju võimendab seda mõju. Siis on olulised röövkalade sealhulgas koha mõju ja tugev püügisurve. Aga püügisurve kohta ma ütleks, et praegu on tugev kindlasti surve, aga veelgi ohtlikum on see, et me ei tea tegelikult, kui palju teda püütakse. Sellepärast, et tegemist on ju piiri veekoguga. Ja siin tuleb esile ilmselt ka selle Ukraina sõja mõju, et nagu see koostöö on halvenenud. Keskkonnainspektorid on rääkinud, et varem nad pääsesid üle piiriga kontrollima, aga nüüd ilmselt venelased, vähemalt Eesti kalurid ütlevad ja kahtlustavad ja et see on kõigil teada, et see kvoot ei loe midagi. Ja püütakse nii palju, kui jõutakse. Ja võib-olla on isegi öeldud, et üle piiri tuuakse rääbist. Aga mina ütleks, et meil on see rääbis väga hinnaline. Iga üks peab teda sööma, olgu kui kallis tahes. Aga samal ajal Soomes oli ta mitu korda odavam, et ma olen ise näinud, et seal oli 6 eurot kilo, aga siin võib-olla on paari kala eest küsitakse 20 eurot. Ja oht on see, et tõesti me ei tea, kui palju teda püütakse ja välja tõmmatakse. Siis röövkala ja saakala suhted on ka muidugi olulised. Et siin on näha, et just see 80-ndate lõpul toimus väga järsk struktuurne muutus kalakoosluses. Et enne kui rääbis kadus,
oli noh, koha hästi noh, arvukas, tema saagid tõusid, aga nüüd praegu on järves mõlemad kala ikka vähe ja see püügisurve on ikkagi üks põhjus ka koha puhul ja see on väga suur oht, kui kaob tasakaal röövkala ja saakkalade vahel. Ja me uurisime ka, kuidas nende saagid on, et paljude kaladega on negatiivses korrelatsioonis, et koha ja räbise noh, nagu on ilmne saakkala ja röövkala suhe, aga kahju ja, et praegu on ka koha Peipsis väga vähe ja samal ajal ka ahvenad ja jäävadki ainult latikas ja särg domineerima, mis on praegu domineerivad. Aga eutrofeerumise ja kuumalaimenete koosmõju, et see on pilt ühest 2002. aastast, kui oli suur kalade suremine ja loomulikult soe ilm, madal veedase, toitan eutrofeerumine jätkub ja kõik need võimendavad sinivetikõitsenguid ja kalade hukkumise tõenäosust. Ja Peipsi on siiski suhteliselt madal veekogu, vesi seguneb tuulemõjul ja siin ei ole ka taastumine nii kiire nagu näiteks Põhja Soome või Soome suurtes järvedes, kus kaladel on vähemalt pelgu paika, kuhu nende kuumalaimete ajal minna. Ja pilt ka eutrofeerumisest. Siin on 2018. aastast, kui oli Peipsil suurem, viimane suurem, nagu kalade suremine. Ja siin on näha, kust ikkagi tuleb see fosfor sisse. Siin paremal pool on näha ka Oudova piirkond. Ja seal on ka nii, et seal on ehitatud uued kalatöötlemisettevõtted, aga puhastusseadmed ilmselt ei tööta. Ja kõrval olev pilt näitab just umbes sealt samast idakaldalt, kuidas on siis sinivetikate jäänused ja kalade laibad seal rannal. Ja just selline pilt on see mikrotsüstis tekitab sageli. Ja me uurisime, me olen ise olnud kalade suremise ajal ka Peipsil ja niisust ööpäevaseid vaatlusi teinud. Ja tavaliselt öeldakse, et oi, eriti venelased seal ühiskomisjonis ja et oi, Peipsil ei teki hapniku puudust. See võib nii olla, kui vaadatakse ainult proove, mida võetakse päevasel ajal. Sest siis on hapniku ka üle küllastunud pilt. Aga öösel tekib hapniku puudus. See on ka muidugi mitmed teised tegurid võivad ka koos mõjus olla, et kui juba vetikaid on nii palju ja see ammooniumioon läheb kõrge pH juures kiiresti üle ammoniaagiks, mis on mürgine ja ka vetika mürkide otsene mõju võib ikka kalu nõrgestada. Ja siis oligi nii, et õhtul olid ilusti kalamaimud veel noh, taimede vahel seal ujusid ja hommikuks olid neil kõhud püsti. Ja see oli üks suurem kalade suremine ka. Nii et suvised kuumalained ja kalade suremise juhud Peipsis ei ole tegelikult kirjeldatud mitte varem kui 59. aastal, siis oli ainult Pihkvajärves, mis on eriti madal ja eriti eutrofne. Siis järgmine 72 oli juba Kogujärves ja 88 on mõõdetud Peipsis kõige kõrgem veetemperatuur 27. juulil 28,8 graadi.
ja see kuumalaine kestis väga kaua ja see oli üks tegur, mis siis kohe selgelt näha, et see rääbise populatsioonile väga halvasti mõjus. Hiljem on ka siin neid suremisi olnud. Aga kindlasti mitte niivõrd ei mõju, et järkjärgulised temperatuuri muutused, vaid just need kuumalained ja selle kestus, intensiivsus ja kestus on oluline. Ja see tegelikult see joonis näitab just, et need tipud, kui see kraadpäevade arv on kõige kõrgem, et siis on need kalade suremised Peipsis olnud. Aga räbis on ju külmavee kala, teised on ka niisugused, kes koevad näiteks Luts süda talvel ja Peipsi siig seal hilissugisel ja kuidas siis talvised olud mõjuvad. Et talved jääperioodi algus on muutunud selgelt hilisemaks pikas plaanis ja eriti just viimaastel aastatel. Ja jäämineku aeg ja rääbise kadumine, siin me vaatasime ka, et seal 89-90 oli väga varane jääminek ja püsivad jääkatet ei tekinud nagu. Ja ka viimased ajad, no näiteks 2019-20 keskkonnaagentuuri andmetel on, et püsivad jääkatted Peipsil üldse ei tekkinud. Ja siis on loomulik, et see kudemistingimused on nendel külmavee kaladel väga halvad, sest kõik see vetikamass, mis suvel produtseeritakse, see liigub seal, järv ei rahune nagu maha ja tulemuseks on, et järelkasvu pole ja rääbis on selle ilmekas näide, et võib kolme järjestikuse ekstreemsete tingimustega aasta niisugused külmamee kalad võivad kaduda. Ja kokkuvõtteks siis, et rääbis on väga haavatav elupaiga muutuste suhtes ja külmavee kaladele nagu Peipsi, et Peipsi nagu Peipsi siig pole enam kuigi sobiv elupaik. Selles mõttes ma mõtlen, et siin ikka öeldakse, et noh, et asustame Peipsi siiga, aga tingimused on nii muutunud, et kas see on mõttekas ja kas see on üldse otstarbekas, et see, kui ikkagi on nii kuumad ilmad, kuiv, kas siis nad jäävad ellu. Ja minu meelest see rääbise looduskaitseline seisund ei parane, ehkki nagu see pikaajaline kogemus siiski näitab, et ta päris järvest ära ei kao. Et ka Soome järvedes on leitud, et mõnikord ta võib 10 aastat ja rohkem olla kadunud, aga siis ikkagi ilmub tagasi. Ja aga tugevad põlvkonnad kujunevad väga harva ja selles mõttes on ta haavatav. Et rääbise käekäik Peipsis sõltub eelkõige kliimamuutustest, aga mitte järkjärgulistest muutustest, vaid just nendest ekstreemsustest, nii suvel kui ka talvel. Ja seda me muidugi regionaalselt muuta ei saa, aga sellest sõltub ka väga palju, kui palju suudetakse eutrofeerumist siiski peatada ja reostust peatada ja intensiivset, selektiivset püüki pidurdada, aga jällegi seoses selle Ukraina sõjaga ja et nagu koostöö on halvenenud, et on ikka Peipsile, mis on võib-olla meie kõige suurem loodusrikkus, see oht on väga-väga suur. Ja tänan
kuulamast. See ettekanne oli küll natuke teissugune kui need liigi looduskaitselise seisundi hinnangud. Sellega ma nagu otseselt tegelnud ei ole, aga nii. Aitäh kuulamast. Suur tänu. Ja Agu juba ütles, et tema soovib kommenteerida, et kiire kommentaar. Jah, kiire kommentaar, et punase nimestiku järgi on rääbise seisund ohualdis, nii et me sööme ohustatud liiki ja see põhineb mitte arvukuse langusel, põlvkonna pikkus on tal 5 aastat ja noh, see tähendaks, et arvukust peaks vaatama siis 15-aastasel perioodil, aga see põhineb piiratud levikul ja piiratud alamasurkondade arvul ja seal juures oli märgitud ka arvukuse langus, et seda ma vaatasin praegu lihtsalt eeliselt. Meelis Tambets on olnud selle punase nimestiku ohustuse hinnangu andmine. Andja. Aitäh. Ja. Nii, Tiidult ka kiire kommentaare, siis lähme järgmise ettekande juurde. See ei ole kommentaar, aga see on intrigeerimine rohkem. See ettekanne tegelikult väga hästi peegeldab seda, eks ju, et kuidas me jõuame olukorda, kus tingimused, kus me oleme olnud, muutuvad diametraalselt teistsuguseks ja meil on väga vähe ühel hetkel võimalik midagi teha kaitsemeetmetega ja nüüd ma olen saatani advokaat ja ma ei tea, eesti keeles võib-olla on parem väljend selle jaoks, aga tahaks küsida taolist asja, et mis te arvate sellest, et kui nüüd ühel hetkel on selline olukord, et Peipsi ökoloogilised tingimused on taolised, et need mõningad olulised liigid, kes meil on, põhimõtteliselt selle enam elada ei saa. Kas me peame mõtlema hoopis mingite teiste liikide sisse viimise peale sinna? Sest tingimused on teistsugused ühel hetkel. Nagu ma ütlesin, ma intrigeerin. Ja ei, no seda kindlasti ei oleks vaja, et uusi liike sisse tuua. Sest tegelikult soojavee liigid, noh, kas või koha ja latikas ja need ju elavad seal hästi. Et peaksid elama hästi, kui need liiga kiiresti välja püüda. No latikat ei saa püüda, aga koha on küll, et noh, kogu aeg tahetakse ikka suuremaid kalu ja just see pügisurve on, aga see on ohtlik ökosüsteemi seisukohalt väga, kui röökalu vähemaks jääb. Suur tänu veel kord ja. Aitäh.